To, kobi solia, e son mungobu tana basone ekole. Mahame seto mende tene pae memba e wilson ro kedeng pe peo. E son manta holoma kpemne e manjas mahame panaka fala seto. Tuwe kolo fina tana. Pense kotokum nale ne hun nale nga taruwe yo. E pina leke demana kafala da ruzuwe yo. E bu munasese tesera ma bina kafala seto. E sona manta mon kabole sosese pina kafala nga kada ruzuwe yo. Kabasen kikindu tonu da alafi bina. Kaharu tonu da kpekpeka. Nreda agbetena dale kabole so ruru nisi etolru nonose. Mbani sese pewene pacha tumena pacha agbetena zabalayo kabole so elabwe lotini hawe. E mbani se baba dem hulu nene pa palaka beda agbetena ne pohike ne botoko yo kabole so esenwen prenni sunda e sonno efemirnele pena kapala seto ne mantamo ne kabole so kpemse elamande tene pailotie. Membani sese ewe ni Wilson ro kedeng be pe yo e ta kabi tom nyonsia tambaru lo ketana ngusen ro e pele ne mente nisru yo e sese re de kabi tom ebesen bren ne sanda yo mahame se to beti fe kabale so wa samande tene e bana ka fala kan kadale to mbo mo boso kabalo lese tonu da alafia arumeni so mende agbetena da em wito a bakasele hai e ha ogobu yini se elewe hoyo da yo ne eldro ihe ni to e alwa tondo ne se na nyungo bu no ewe kunyong da mbasa mbasa so ndu ne si yo tu ne si mburo kabalo sa ka se orun ne sirro e mbu ndu solum nyungo bu yo yo mburo kabalo so run solum nyoyo yo yo ko bi solia e ta chon se masmaile e malaki ne bo so mwe ya mansang ne se bo so mwe ayo alwa ton ton lak nyanda ba yo ya nsang ne nyanda ba yo talan se sinya ma ma ngwe ndu ne si mbo yo yo tu mo ngo ndu ke son yo ngwe sen ka ke kum bo lo se ye nla bo nyanda ba lo ka ke dem na ka ke dem bo ngwe sen ka pa o de e nga kum pete tumbe weni ya mbuni sisi nduwe bukwang no polo lele ngwe senga bu kwa o yawe biyo ko bi solia to sole kamila kase to sole kamila kase bana ka fala kan kadana so sendo pa wi ela kamie ebe ndi la ke le ndi we nyantana bata kanyantana kobu la kamila kase ka bole so ka sisi ela no beken nang dro. Bien-aimés fidèles auditeurs partout dans le monde, nous voici dans une nouvelle année. Aujourd'hui, nous venons pour vous souhaiter les meilleurs vœux de cette nouvelle année. Une année est partie, nous sommes dans une nouvelle année. J'étais passé en vernaculaire, je reviens pour résumer ce que j'ai dit en vernaculaire en français pour ceux qui n'ont pas pu comprendre ce que je venais de dire. C'était juste pour souhaiter les meilleurs vœux, surtout la santé et la main de Dieu dans toutes nos activités, tout ce que nous faisons comme activité, que la main du Tout-Puissant puisse se reposer sur ça et que la grâce de l'Éternel puisse nous soutenir dans nos activités. Et je disais tantôt également, dans cette nouvelle année, fais du bien à toute personne. Si tu as la capacité, la possibilité de soutenir quelqu'un, mon frère, ma soeur, soutiens-lui, car tout ce que nous sèmons, nous le récolterons. Mais si tu te dis, à quoi sert d'aider cette personne, à quoi sert de faire ci ou ça, alors je te dirai, tu es en train de te perdre, si je peux le dire, excuse-moi. Car ce que tu fais à ton prochain, sache que c'est à toi-même tu es en train de le faire. L'Éternel te récompensera à la même mesure où il te rendra au centuple de ce que tu fais pour ton prochain. Imagine si tu fais du bien à ton prochain et l'Éternel te rembourse cela au centuple. C'est toi qui bénéficies plus. Alors, bien-aimé, chers auditeurs par tout le monde, soutenons-nous vivants, aidons-nous, Si tu as la capacité d'aider ton prochain, ne le regarde pas souffrir ou périr, mais viens lui en aide. Dieu te viendra en aide également. Et soyons des personnes qui pardonnent, des personnes qui ne gardent pas de rancune, qui pardonnent tout, afin que Dieu puisse nous pardonner nos offenses ou nos erreurs également, afin que lui aussi puisse nous soutenir. Parce que s'il nous garde en rancune ou il ne nous pardonne pas, je ne suis pas sûr qu'il pourra nous soutenir ou nous accorder ce que nous allons lui demander. Alors, bien-aimés fidèles auditeurs, je tiens sincèrement à vous remercier pour vos efforts également à l'endroit de l'avancement de notre langue, qui est le kabiyè. Vraiment que Dieu vous bénisse, qu'il vous fortifie, qu'il vous soutienne encore davantage, afin que vraiment ce que vous avez commencé, nous puissions aller jusqu'au bout. Car sans vous, nous ne sommes rien. C'est à travers vos soutiens, vos encouragements, toutes sortes de soutiens que vous nous accordez en matière ou en ressources matérielles, en ressources financières, en ressources morales également, et en ressources, si je peux le dire, spirituelles, c'est-à-dire à travers vos prières. Vraiment, nous sommes tellement reconnaissants pour vos efforts, vos sacrifices, vos soutiens de diverses sortes à notre endroit. Nous vous remercions encore que cette nouvelle année soit une année de gloire en gloire pour nous tous. Alors, je tiens sincèrement à vous remercier et j'attends toutes vos contributions ou inquiétudes, ce que vous aimeriez que nous puissions améliorer dans cette nouvelle année. N'hésitez pas à les mentionner dans les commentaires ou vous pouvez nous contacter directement sur le plus 228 93 44 79 19. Je dis bien plus 228 93 44 79 19. Si vous composez ce numéro, vous allez sortir directement sur nous, que ce soit par WhatsApp ou par appel direct ou par SMS simple. Nous vous répondrons également. Merci beaucoup et bonne et heureuse année, grâce sur grâce.